Bonswar madam, misie, bienveni dan sa zournal an kreol morisien an sa merkredi konze piblik. Anou get bann tit. Zordi se 1 fevriye, sa lane la sa fer 188 an depi labolision lesklavaz. Premie Minis dir ki lesklavaz fer parti de nou zistwar e li inportan kone pou enn lavenir meyer. A de zour fet Thaipusam Kavadi, bann lapriyer pe kontigne dan bann kovil atraver pei. Premie Minis finn asiste a bann lapriyer ki finn fer dan Saint Julien d'Hotman ek dan Providence. Li pa fos, bann dodo pou kapav retourn lor later, se gras a bann experyans gene editing company Colossal Biosciences. E deor dan Repiblik Demokratik Kongo, Lepap finn antam so vizit. Mersi madam, misie, pou ou fidelite. An sa 1 fevriye, nou pe rann omaz a bann esklav, a bann premie batiser pei. Sa lane, sa fer 188 an depi labolision lesklavaz. Finn ena enn seremoni depoze gramatin dan Moniman Internasional Larout Lesklav dan Le Morne. Ti ena plizier personalite, parmi Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ki finn rekeyir li devan sa moniman la pou salie lamemwar de bann esklav. Reportaz. Montagn Le Morne, se enn pwisan rapel istorik ek kiltirel peryod lesklavaz ek maronaz, ek li ti inskrir dan patrimwann mondial UNESCO depi 2008. Se opie sa montagn sinbolik la, devan Moniman Santral Larout de Lesklav, ki finn ena seremoni depo de zerb. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn dabor depoz enn zerb avan ki li rekeyir li an memwar bann esklav. Bann lezot personalite, parmi Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo, bann minis Teeluck e Ganoo, lider lopozision, dwayin kor diplomatik, prezidant Konsey Distrik Rivier Nwar ek Konsey Vilaz du Morne, demem ki bann prezidan Morne Heritage Trust Fund, National Heritage Fund, Sant Nelson Mandela ek Mize Interkontinantal Lesklavaz finn rann omaz a bann esklav. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn osi salie bann artis ki ti prezan dan Le Morne, don bann instriman ek sega rapel leritaz ki finn lege par nou bann zanset. Lesklavaz fer parti nou listwar e li inportan kone pou enn lavenir meyer, seki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn dir. Sef gouvernman finn reiter so langazman pou plis zistis sosial ek lape dan pei. Premie Minis finn osi revinn lor bann sekel laperyod lesklavaz. Peizaz kiltirel Le Morne, moniman Pointe Canon, Basin des Esclaves dan Pamplemousses, sa bann lie la, swa zot klase patrimwann mondial ou nasional, ek zot rapel nou peryod pli sonb limanite, lesklavaz. Bann lie ki nou bizin prezerve ek fer konn a lazenn zenerasion ek a lapopilasion, selon Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Lesklavaz, li finn form parti de nou listwar e ki nou bizin konn nou listwar. Par exanp, o nivo de nou curriculum pou le sik primer, nou ansegn listwar de lesklavaz, parey kouma nou ansegn osi listwar de bann travayer angaze ki ti vini. Li tre inportan. Li tre inportan e mo redir ankor enn fwa, lazenerasion aktiel bizin kone ki finn pase pou kapav konpran leprezan e pou mie kapav avans ver lavenir. Premie Minis finn osi revinn lor bann sekel lesklavaz ek maronaz ek bann atrosite ki finn sibir par bann esklav. Pravind Kumar Jugnauth dir ki li pa pou toler okenn diskriminasion ek li pou touzour evre pou lazistis sosial. Le Code noir, se enn seri de lalwa ki finn kodifie, ki ti existe, inn gagn 300 an de sela. Lexploatasion de limin, de bann nwar ti arase depi dan zot pei kot zot ti pe viv, may zot koumadir bann zanimo, transport zot, amenn zot ver linkoni. Zot pa ti mem kone kot zot pe ale. Zot debarke, amenn zot, oblize respekte bann instriksion. Me sa, nou bizin koz sa avan tou. Me seki finn arive, sa kalite explwatasion la, tret ou koumadir enn obze. De le premie zour de labolision de lesklavaz, ofe ti bizin ena reparasion. Pa zis ti bizin demann pardon pou seki finn arive. Pa zis ti bizin rekonet ki li enn krim kont limanite. Me ti bizin ena, deza a sa moman la, ti bizin ena reparasion. Pa finn ena li. Okontrer, ki'nn arive? Inn donn reparasion a bann propriyeter desklav, silvouple. Quelle est la contradiction? E seki nou pe viv zordi, kan nou dir le sekel, zot inn viv le depar mem si zot ti dan enn sitiasion defavorize, konpletman. Konpletman defavorize. Pa zis ki zot pa ti ena nanye, zot pa ti ena, koumsi dire, ti inn pran zot dignite mem. Se pou sa ki ou trouv sa bann gro, gro sekel la zordi ankor pe mark nou. Me selman, mwa, kom Premie Minis e mo gouvernman, mo kapav dir, mo kondann tou kalite e tou form de diskriminasion. 1er fevriye, selon Premie Minis, se enn devwar de memwar anver nou bann anset ek se enn omaz ki nou bizin kontigne. E apre seremoni komemorasion dan lemond, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn reponn a bann kestion lapres ki ti konsern bann lapli toransiel ek linondasion dan pei ek osi distribision delo dan lwes pei. Nou ekout Premie Minis. Tou sa bann plas ki mo'nn al vizite la, se bann plas ki mo ti deza vizite kan ti ena inondasion. Alor, se pa koumsi mo al get zis bann plas kot pa finn ena inondasion. Si ou pou rapel, Fond du Sac, Cottage, boukou plas mo'nn ale kot kan ti ena gro lapli dan lepase, bann lakaz ti'nn sibmerze. Mem ti ena bann risk kot dimoun ti kapav perdi lavi. Donk, mo ti al get sa bann plas la. E par laswit, lerla nou'nn deside ki bizin fer bann travo de drin e pou esey prevenir a se ki kan ena bann lapli parey, nou pa gagn sa kalite inondasion la. Mo'nn al gete si pa efektivman, sirtou ki nou'nn gagn sa kalite lapli la, eski sa bann larzan ki nou'nn depanse la, kan nou'nn met gro kas inn depanse pou fer sa bann drin la, eski sa bann drin la efektivman inn fonksione ou pa? E donk, mo bien kontan ki dan tou sa bann plas kot mo'nn al gete la, efektivman nou'nn trouve bann drin la pe fonksione. Mintnan, pa ve dir ki bann plas kot inn ena inondasion, koumadir nou pa pou fer nanye. Me selman, nou pe fer, ena bann travo ki ankour. Ena bann plas mo ti kapav ale, kot mo kone inn fini aloue kontra dayer. Manifestasion pou gagn delo. Deza, mo kone ou pe fer referans a seki'nn arive a Case Noyale. Me Case Noyale ki'nn arive, li malere ki nou ti ena enn tiyo ti pe fourni delo. Li domaz ki finn ena enn aksidan, kot enn tiyo inn kase, enn gro tiyo inn kase, pa'nn kapav donn delo. E kouma mo dir, se enn rezion osi ki, dan lepase, kan nou ti pe konn lasesres, be ti pe bizin rasionn delo. Mintnan, mo pou dir enn zafer osi. Gete, dimoun gagn drwa manifeste, dimoun gagn drwa exprim mekontantman, zot lopinion, me bizin fer li dan lord. E mo fer enn lapel, mwa. Mo fer enn lapel a lapopilasion. Mo pena problem. Pa krwar ki mwa, mo enn dimoun ki, enn dimoun kapav exprim enn lopinion kontrer a mwa. Mo pena problem, mwa, parski sa se nou liberte, sakenn nou ena enn liberte. Bann abitan inn deside ki zot mekontan, zot fristre par rapor a sa sitiasion la, zot kapav exprim zot fristrasion, mekontantman. Me fer li dan enn fason ordone e fer li dapre lalwa. E nou pa al blok sime. Anfin, ou realize, Sa fer koumadir si enn dimoun dirzans, li ti bizin al lopital, li malad, sipa li pe gagn enn problem leker pe sape, ou blok sime, ou kone ki so konsekans sa? Dan sa reportaz ki pe vini, nou pe interes nou a bann esklav maron dan lil, e zisteman, ou pou trouve ki ti ena alepok de tip, de kategori esklav, avek bann resi oral ki fer osi mansion bann plizier non. Nou get tousala dan sa reportaz. Montagn Lemorn, azordi klase patrimwann mondial par l'UNESCO, avan li ti enn sanktier pou bann esklav maron. Mo maron, derive de espagnol, ti aplike alorizinn a enn zanimo domestik ki ti pe sove pou al res dan lafore ek insi revinn enn sovaz. Pa finn tarde pou aplik a bann esklav fizitif mem apelasion kan zot ti pe sove pou al viv an liberte dan lafore ou lor montagn. Donk, ena de tip de maronaz. Ena le petit marronnage. Le petit marronnage, se kan lesklav, li kit lansint de la plantasion, li ale, li al pour plusieurs raisons, hein. Sa pe et pou rann vizit enn manm so fami, sa pe et pou evit enn pinision. Donk, me li retourne apre kelke zour. Donk, sa se le petit marronnage. Le grand marronnage, se kan enn esklav, li ale pou plizier semenn, vwar plis d'in mwa. E bann gran maron, efektivman, zot ti poz enn problem pou lasosiete kolonial alepok, parski sete enn sinbol de rezistans, de rezilians, de refi de lesklavaz. Pinision ki ti rezerve a bann esklav ki ti pe sove ti bien varye. Pou enn esklav ki'nn sove pandan plis d'in mwa, kan retrouv li, donk lapinision ki ete previ, se koup so zorey e mark li o do avek enn fer ki ena laform d'une fleur de lys. Sa sete premie tantativ. Deziem tantativ, donk, si retrouv li, donk, zot remark li ankor e anplis de sa, koup so zare. E trwaziem tantativ, la, sete pini par lapenn kapital, setadir pini de mor. E bien evidaman, zot ti itiliz sa kom enn exanp pou diswad bann lezot esklav pou pa esey sove ankor. Listwar maronaz, li osi marke par bann non ki site kom bann ero bann esklav. Parmi, ena Prins Ratsitatan, Mangalkan, Djamamouv, ek osi bann fam rezistant kouma Madam Françoise e Kaitan. Sete le 1er fevriye 1835 ki gouverner William Nicolay ti proklam abolision esklavaz. 66 613 esklav ti emansipe sa zour la pou vinn bann apranti. E 4 an apre, sa bann apranti la finn retrouv zot plenn liberte. Sak lane, rann omaz a sa bann misie ek madam esklav la, opie de montagn Le Morne Brabant, plas ki sinboliz zot lalit pou laliberte. E zisteman, nou koz omaz a bann esklav avek sa lames ki ti selebre azordi dan legliz Saint-Cœur de Marie dan Petite Rivière. Ti ena plizier personalite, parmi Prezidan Larepiblik ek Premie Minis. Lames ki ti prezide par Kardinal Maurice Piat ti osi enn lokazion soulign linportans de sa komemorasion la dan legliz. Enn lames ti selebre an legliz Saint-Cœur de Marie dan Petite Rivière pou komemor le 188e aniverser de labolision de lesklavaz. Plizier personn, don bann manm di komite diosezin 1er fevriye di diosez de Port-Louis, bann personalite tel le Prezidan de la Repiblik ek le Premie Minis, finn asiste a sa lames la, avek pou tem Le Code Noir, 1723-2023, hier, aujourd'hui, demain, le prix à payer. Li ti prezide par le kardinal Maurice Piat, selwi ki finn ekrir premie let pastoral lor kestion kreol. Sa semin ki mo finn fer, se enn semin de konversion. Enn semin ki mo finn fer omilie di pep kreol. E gras a lamitie e o soutien de boukou de konfrer pret e dami kreol. Si mo rapel inpe kan mo finn koumans poz mwa sa bann kestion la, mo rapel sete an 1985. Premie fwa, apre 150 an, ki nou finn selebre labolision de lesklavaz par enn lames ki Monsegner Margeau ti dir Sint-Krwa. E mo finn poz mwa kestion, tou sa 150 an la, nou pa'nn pans sa moman la? Nou pa'nn rann gras? Pourtan, labolision lesklavaz, se enn moman, enn de bann moman pli inportan dan listwar nou pei. Enn moman so linportans parey kouma lindepandans. Parski sak fwa, se laliberte di pep ki finn rekonet dan lalwa. Kardinal finn egalman soulign la grande valeur de la langue créole, kar li ti lasel lang oriziner de Moris, e li finn remersie tou seki finn ekrir bann san litirzik an kreol ek tradwir Labib. Le Komite Diosezin 1er Fevriye finn swazir sa lie la, kont teni so porte istorik. Se la premie legliz ki konstrir par le Per Laval. Ena tou enn sinbol ladan. E le Per Laval, sete lapot de Nwar, e ti akonpagn bann esklav dan tou zot bann, sa prosesis zis apre laliberasion. Li finn akonpagn zot, li finn fer bann maryaz, zot katesis. Bann zenn finn osi exprim zot lor linportans de sa komemorasion la an loner de bann esklav, atraver enn tablo par Danilo Sunnasy ek enn slam interprete par Daniel Lisette lor bann parol ekrit par Cindy Dessalles. 1723, dokiman selisi pou afer Masin, Kot Nor, vit pou amenn pei. Sa lames la ti difize an direk lor MBC Radio ek bann platform de rezo sosio di diosez de Port-Louis. Nou koz fet aster la, Thaipusam Kavedi, nou anviron 2 zour sa fet la, an omaz a die Muruga, ena bann lapriyer ki pe kontigne dan tou bann kovil pei, e so Premie Minis, Pravind Kumar Jugnauth, finn asiste a bann lapriyer ki finn fer dan Saint-Julien d'Hotman ek dan Providence yer swar. Enn melanz devosion, kouler ek spiritialite dan Arulmigu Bala Murugan Thirukovil, Providence. Bann devo finn port statiet Bondie Muruga. Parmi zot, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, ki finn osi partisip a sa pelerinaz sinbolik la pou amenn statiet divinite la andan kovil. Pou siziem zour sa period Viredam la, Karem, bann devo zot finn rann omaz a Bondie Muruga atraver bann sante devosionel. Sa zour la, li spesial ek sinbolik. Selon bann text sakre, se siziem zour Karem ki bann devo Bondie Muruga finn resanti so prezans o nivo sis landrwa dan Lind. Direksion vilaz Saint-Julien d'Hotman, dan Subramania Tamil Temple Society, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti parmi bann devo ki finn pran par dan bann ritiel ki konsakre a garson bann divinite Shiv ek Parvati, Bondie Muruga. Fet Thaipusam Kavadi, se osi enn ritiel pirifie ek viktwar lor noumem. Se osi sinbol enn parkour difisil ver spiritialite. Pandan sa bann 10 zour Karem la, ena mem ferver dan tou bann kovil pei, kouma isi dan Siva Subramaniar Tamil Dharma Sangam. Bann devo finn reini an gran nonb pou priye ek medite. Adorasion Bondie Muruga se enn semin spiritiel ki amenn ver sazes. E nou ti pe dir li dan tit, nou fame zwazo anblematik dodo, ki finn disparet de nou pei alepok lokipasion olandez. Li zordi posib pou ki sa zwazo la revinn lor later gras a bann experyans Gene Editing Company Colossal Biosciences, dodo donk ki pou kapav retourn ek renet gras a so bann lezo. Laswit, se apre sa paz piblisite. Ah, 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 lake lele. Aster, ala lake fini! Pou plis linformasion, al lor monrandevou.govmu.org. Mon Randevou se enn proze Minister Teknolozi Linformasion, Kominikasion ek Inovasion pou rann lavi bann Morisien pli fasil. Lepap deor finn ariv dan lakapital Repiblik Demokratik Kongo, ki enn de bann pei katolik, ki bann pli gran pei katolik dan Lafrik. Lepap finn selebre azordi enn lames ki finn rasanm plis ki 1 milion dimoun. Sef Legliz Katolik finn apre rankont dan lapremidi bann viktim violans dan lest pei. Nouvel letan aster la, enn divan leze pe soufle lor nou rezion. Previzion pou mi kouver an zeneral aswar ek demin avek bann onde prinsipalman lor oter. Tanperatir minimal pou ant 19 ek 21 degre lor plato ek ant 23 ek 25 degre lor lakot. Lesiel parfwa niaz dan lapremidi avek bann avers lor lest, lesid ek plato. Tanperatir maksimal pou ant 26 ek 28 degre lor plato santral ek ant 30 ek 33 degre lor litoral. Divan pou soufle sid-est anviron 15 kilomet par er. Lamer pou for odela bann resif avek bann oul sid-wes lord 2 met 50. Sorti an ot mer, zot dekonseye. Mare pou ot demin minwi 59 ek 11 er 27, li pou ba 18 er 21 ek demin 6 er 31. Soley pou leve demin 5 er 53, kouse soley 18 er 52. Madam, misie, sa zournal an kreol morisien fini isi. Mersi pou latansion tout lekip ek mwa nou swet ou enn bonn sware lor bann senn MBC. Orevwar.